Lukurok chwngno chubachu khaimani bagwi belaino hambai. Chini Gairing no bo belai belai khe hambai chwngni Rajni ni bagwi chubachu khaimani bagwi. Baire twlangwi phaikha hai de? Twlangya kho. Tak twlangnai. Tak twlangnai. Bo twlangwi phano hamwi phaikha. Koi bosor ni chwrai wngkha ba? 9 mas siko. 9 mas khe bosor se paiya kho. To kaham khe khe join khailai chu. Hambai da. Chwng tabuk thangwi tonglaio, o Rajni Jamatia ni bokhorok hamyani bagwi donation khailaimani, buini chubachu nalaimani tabuk tini rwina hinwi thangwi tonglaio. Go ani kaka bai kwnwi. Tam sana muchung kaka nwng? Ang sana muchungma khe hai se, je omo hai rokno nugwi belai no kha khamo, tamo hwnkha hinkhe rogi omo hai rokno nai naikha hinkhe kirima singcha. Jotoni lukurokni chubachu kisa misa amo baino chwng rwina thanglaio. Je chuktwi. Tobo khe Kaitor bono hamari rwthwng tei hamwi kaham kwrwng khe nogo sogwini kiphilwi phainani aboni bagwi aswkno sana muchungo. O kiphilwi sogwini bagwi. Iko Rajni Jamatia, bo tabuk bini ama bai dud charjagwi nai aram khe thui tongkha tabuk, mwktwrwi thangwi nai. Ar jodi no norok teibo lukurok je nugwi tongnai rok chubana muchungwi tongkha hwnkhe norok chubai mano. Ang chini o chini channel ni scanner, Google Pay scanner ri rwnai, norok jodi norok chubana muchung khe chubai mano. Tamni hinkhe borokni nukhungo belai khe rang puisa ni biyal, borok buini aro se haino rubber kisa misa rai chai tonglaio, haini bagwi lukurokni chubachu belai khe nangkugo. Je nugwi tongnai kha gwnang maya gwnang rok, norok muchungwi tongkhe chubadi. Norok chuba khe se borok o Rajni Jamatia no baira o alka state o twlangwi hamrwi mansinai. Lukurok chwngno chubachu khaimani bagwi belaino hambai. Khe chini rang bo kaya kho, lukurokno teibo chubachu bo nang kho. Khe o chini sir MLA rokno bo, Biswajit rokno bo ma sao. Haino hai chwngno kisa pha nai phai di. Ma koijago chini rang bo kulok ya kho, twlang maya kho ta. Rang tong khe se twlang thang ma sinai, rang kwrwi hwnkhe twlang ma liya. Chini Gairing no bo belai belai khe hambai chwngni Rajni ni bagwi chubachu khaimani bagwi.